Malawi Brief. MBC yabwera ndi mbiri ya Brian Banda pa ntchito yake ya utolankhani. Mkulu wa bungweli a Brian Banda anali mtsogoleri wa masomphenya amene malingaliro ake komanso kudzipereka kwake zikanathandiza kwambiri kuti bungweli lipite patsogolo. Mmodzi mwa mamembala oyendetsa bungweli, Bishop Livingstone Saudeni, anena izi pa mwambo wa mapemphero omwe unachitikira ku Word of Faith Temple ku Chilobwe mu mzinda wa Blantyre, komwe a Brian Banda ankapemphera. Edith Kaira wafika ndi ripoti. Chisoni ndi misozi zinadzadza ku nyumba yachisoni ya Mthunzi komanso ku tchalichi cha Word of Faith pamene achibale komanso anzake anasonkhana kuti atsanzikane naye Brian Banda. Mkati mwa bokosili muli thupi la munthu amene anasangalatsa, anadziwitsa komanso kuphunzitsa anthu ambiri mdziko muno kudzera mu ntchito yake. Polankhula pa mwambowu, membala wa bungwe la MBC, Bishop Livingstone Sauden, anati Brian Banda anali ndi masomphenya abwino oyendetsera bungwe la MBC pa nthawi yomwe amagwira ntchito ku bungweli. Iye anati bungwe la MBC linali ndi chiyembekezo chachikulu mwa Banda ndipo anali mtsogoleri wa masomphenya amene malingaliro ake akanatha kuthandiza MBC kupita patsogolo kwambiri. M'mawu ake, Apostle Timothy Khoviwa a mpingo wa Word of Faith kumene a Banda ankapembedza anati imfa yake yawakhudza kwambiri. Yandikhudza kwambiri because Brian sikuti anangokhala mbusa, sikuti anangokhala membala wa chalichi, koma anali ngati mwana wa nyumba amene nthawi zonse, tsiku ndi tsiku, amakhalanso munthu amene amayang'ana welfare yanga, moyo wanga wa tsiku ndi tsiku kuti ukuyenda bwanji. Even nthawi imene ndikakhala kuti tili kulibe, ndili kulilongwe, amayimba almost daily kuona kunena kuti ine ndikukhala bwino. Brian Banda akukumbukiridwanso ndi anthu aku Malawi ngati nzika yokonda dziko lake, yolimba mtima komanso yopanda mantha, yomwe inakhudza miyoyo ya anthu ambiri. Brian anali munthu wolimba mtima kwambiri, samaopa kuyankhula. Akakhala pagulu pena paliponse amayankhula china chilichonse ndi amatilimbikitsa. Iye chanali kaswiri kwambiri ndipo akakhala akamayankhula zimachita kugunda mu mtima. Imfa Brian Banda yandikhudza kwambiri. Si chinthu chokuti ndimachiganizira, ayi. Kwa ineyo ndi presenter amene amandisangalatsa kwambiri. Mapulogalamu ake amene amapanga, ndimati tikamaonera timamva nayo. Ine Brian nzakumbukira kunazo tuno ndi mawu nazo tuno, muzikhala bwino ndi anzathu, zama sizimatani, zimadziwika. And ndi mawu amene wa Brian ndi chilungamo ineyo chifukwa ndikutiko ndikunoku chifukwa panopa ndi ubale bwino kwambiri ndi azinzanga. Brian Banda anali munthu mtolankhani oti sungafanizenso ndi munthu wina, ndipo sazapezeka winanso ngati Brian Banda. Kwa anthu amene ankamudziwa, imfa yake yataya mawu omwe ankabweretsa uthenga, chidziwitso ndi chilimbikitso kwa anthu ambiri. Malemu Brian Banda ayikidwa m'manda m'mudzi mwa Mbanda kuchileka m'boma la Blantyre mawa. Edith Kaira, MBC, Blantyre. Ndipo anthu osiyanasiyana akupitirira kupereka ulemu wawo kwa yemwe anali mkulu wa bungwe la MBC, a Brian Banda, omwe amwalira Loweruka atadwala kwa nthawi yochepa. Anthu ambiri ati a Banda anali katswiri pa ntchito yawo komanso athandizira kwambiri pa ntchito zofalitsa nkhani ndi chitukuko cha dziko la Malawi. Owen Mavula wafika ndi ripoti. Tirute kufupi, kwa Chiuta, nanga ndimphinjika. Anthu osiyanasiyana, kuphatikizapo akuluakulu a nthambi za boma, akupitirira kupereka ulemu wotsiriza potsatira imfa ya mkulu wa wailesi za MBC, a Brian Banda. Ambiri omwe alankhula ndi MBC ati malemu a Banda anali munthu wamasomphenya komanso olimbikira pa ntchito. Polankhula m'malo mwa unduna wa zofalitsa nkhani, mkulu woona ntchito zofalitsa uthenga, a Degracious Mana, ati a Brian Banda anali munthu wamasomphenya pa ntchito ndipo undunawu umakhutira ndi momwe amagwirira ntchito. Mukumbukira bwino kuti a President anamusankha Brian Banda kukhala DG wa MBC chaka chomwe chino. Ndipo wakhala pa mpando umene uja kwa miyezi yochepa, koma nthawi imene wakhala pa mpando, Brian Banda wakhala akulumikizana ndi ife ku nduna nthawi ndi nthawi, kupempha nzeru kuti apa ndipange bwanji, apa ndipange bwanji, apa ndipange bwanji. Direction imene unduna unapereka unali woti ndithu aonesese kuti MBC ija ndiyokomera Amalawi onse, ndipo Brian Banda anayamba ndi kukonza MBC kuti ikhale yokomera aliyense. Ena mwa omwe apereka ulemu wawo kwa malemu a Banda ndi akuluakulu ogwira ntchito zowulutsa mawu ndi kusindikiza nkhani omwe anagwirapo ntchito ndi a Brian Banda. Ena mwa olemba nkhani omwe alankhula ndi MBC ndi a Rebecca Chimjeka aku Times Group komanso a Suzgo Chitete aku Nations Publications Limited. Ali mmodzi mwa anthu amene amandilimbikitsa, kumandiuza kunena kuti ngati pali azimayi amene ndimaona kuti olimba mtima, ndiweyo. Ndipo amakonda kunena kuti nthawi zonse mwina tikawina ma award, kunena kuti ineyo am your best cheerleader, ndipo ineyo mmene umakhalira ndiponso mmene umafufuzira nkhani ndimazikonda kwambiri. Kudziwana kwa utola nkhani kuli apo, tinayambanso kulumikizana ngati munthu ndi mnzake, ndipo timayankhulana nthawi ndi nthawi. Chimodzi chimene ndimakonda mwina kucheza naye moserewula ndi mawu aja amati, "Mulungu anatibisira mawa." Ndi mawu aja kuti amalimbikira kwambiri nthawi ya chisankho. Chisankho chadutsa, paliponse tingayankhule nawo ndimakonda kuwakumbutsa mawu omwe aja kuti Mulungu anatibisira mawa. Ndi mmene mamvano za imfa yawo, ndimakumbukirabe mawu omwe aja kuti di Mulungu anatibisira mawa, chifukwa chonena kuti Lolemba ndimayankhula nawo kuti akafika muLilongwe tilumikizane, ticheze. Ndiponso iwonso amanenanso, ayi, amakafika mBlantyre aticheze. Komabe chimene nagwirizana nchoti mwina next week akhoza kufika muLilongwe, ndipo akafika ticheza. A Brian Banda amwalira Loweruka pa 8 August 2026 ku chipatala cha Mwaiwathu atadwala kwa nthawi yochepa. Owen Mavula, MBC, Lilongwe. Tirute kufupi, tirute kufupi kwa Chiuta, kwa Chiuta, nanga ndimpinjika, nanga ndimpinjika, indikwezge, indikwezge, ndingimba sumuyo, ndingimba sumuyo. Ndipo anthu mchigawo chakumpoto ati imfa ya mkulu wa MBC ya Brian Banda ndiyozizimutsa ndipo yakhudza Amalawi ochuluka. Malemu Brian Banda anali ndi luso lakelake ngati ofalitsa nkhani, ndipo mtolankhani wathu Geoffrey Chinawa akufotokoza zambiri ya Brian Banda pa ntchito yofalitsa nkhani. Mmoyo wake wa ntchito, malemu Brian Banda wagwira ntchito yolusa mawu kwa pafupifupi zaka 30. Kuyambira mzaka za m'ma 2000, anagwira ntchito ngati olemba nkhani, mkonzi komanso muulutsi wa mapulogalamu ku Capital FM Radio. Atachoka ku Capital FM Radio, a Banda anagwiranso ntchito ku Malawi Broadcasting Corporation, MBC, ngati olemba nkhani. Kenako anadzabwereranso ku Capital FM Radio ndipo mukupita kwa nthawi anapitanso ku Times Group, komwe anakhala mkonzi ndi muulutsi wa mapulogalamu odziwika bwino kufikira pomwe anakwera ndikukhala mmodzi wa akuluakulu oyendetsa ntchito za nyumba yolusa mawu ya Times. Kwa maulendo awiri, a Banda anakhalanso mneneri kwa atsogoleri awiri akale a dziko lino, Dr Joyce Banda komanso Dr Lazarus Chakwera. Posachedwapa, mtsogoleri wa dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika, anasankha katswiriyu kukhala mkulu wa nyumba yolusa mawu ya boma ya MBC. A Banda akhala ali pa udindowu kufikira imfa yawo. Ku MBC, a Banda mwa zina azakumbukiridwa pobweretsa mfundo zofuna kusintha ntchito za bungweli kuti lizitumikira bwino anthu mdziko muno. Boma latsimikizira anthu aku Karonga kuti liwakonzeranso msewu ochoka ku Chiweta kukafika ku Karonga umene wawonongeka kwambiri. Nduna ya zamtengatenga Jappie Mhango ayankhula izi itakumana ndi magulu osiyanasiyana a mboma la Karonga amene anapempha kuti akumane ndi ndunayo kuti adzamve zimene boma likuchita pa ntchitoyo. Hassan Phiri wafika ndi ripoti. Nduna yati boma nalo ndilokhuzidwa ndi mmene msewu wa pakati pa Chiweta ndi boma la Karonga waonongekera, ponena kuti ngati dziko timalekelera ntchito yokonzanso misewu, zimene zachititsa kuti msewuwo ukhale ndi mayenje, mabampu ndi kudukaduka. Iwo ati pakadali pano boma lili mkatikati mopeza makampani amene atawapatse ntchito yokonza msewuwo, ndipo atsimikiza kuti ntchito yeniyeni iyamba mwezi wa Novemba. Timatsimikiza anthu akuno Karonga, ma CSOs, mafumu komanso anthu ake nthaka kuno kuti boma la Peter Mutharika latsindika kuti msewu wochoka pa Chiweta kubwera kuno Karonga tiumange. Msewu umene ndi msewu wofunika kwambiri, ndi mtima wa dziko lino. Katundu wathu yense amene amabwera ku dziko kuno, amene akuchoka mdziko muno, amayenda mu msewu umenewu. Umayambira ku Songwe, umakafika ku Nsanje. Choncho ndi msewu wofunika kwambiri. Mutha kuona kuti kukonza kwa msewu tayambira ku Lilongwe kuzafika mpaka ku Chiweta, potiyamba Chiweta kuzafika kuno Karonga. Mkulu wa bungwe la Roads Authority, Injiniya Joel Longwe, wati akufuna ntchito yabwino imene ithandize kuti msewuwo ukhale olimba komanso opirira ku nyengo zonse. Kuyembekeza kuti mwina November, mkuona kwathu, titha kukhala ndi contractor, ma contractors woti ayambe kugwira ntchitoyo. Tikhala ndi ma contractors awiri, wina ayambira pa Chiweta ukafika pa Wovwe Bridge, wina Wovwe ukafika pa Karonga. Ma design amene tapanga ulendo uno, amene tikupanga, ndikuti chizungu timati have taken care of the climate resilient features. Tasintha kapangidwe kathu kamisewu, tayika ma chizungu timati ma tapanga stabilize ma pavement layers, komanso tatenga msewu kuti ukhale designed to international standards. Mmodzi mwa anthu oyimira mabungwe omwe si aboma ku Karonga, a Albert Mkandawire, ati ndi okhutira ndi zimene boma layankha pa nkhani yokhuza msewuwo, ndipo apereka mpata wokwanira kuti boma lichite ntchito yake ndi kuyamba kumanga msewuwo. Boma lati ndalama zomangira msewuwo, omwe ndi wautali makilomita 105, zilipo kale ndipo zichokera ku mgwirizano wake ndi mabanki amene ayambapo kale kugwira ntchito ndi boma pa nkhani zachitukuko. Hassan Phiri, MBC, Karonga. Nduna yoona zamaboma ang'ono ndi chitukuko chakumidzi ya Ben Phiri yapempha anthu mdziko muno kuti asiyanitse thumba latsopano la ndalama lakudera la phungu la Constituency Development Fund, CDF, ndi lakale. Poyankhula ndi MBC, aPhiri ati anthu ambiri akukanika kusiyanitsa ndondomeko zimene zayikidwa mu CDF yatsopano ndi zakale. Malinga ndi aPhiri, ndalama azitumiza kale ku makhonsolo komwe zayamba kugwira ntchito zina. Iwo akulongosola. Kalekale muja ndalama zimapita ndikukakhala ku council, ndi aku council amayamba no ma processes ogula, kaya afuna umanga sukulu, afuna umanga chani, amapanga ndalama ziliko kale. Ulendo uno tikunena kuti yayi, ndalama zizikhala chitukuko chifunidwe ndi ndalama zibwere mutapanga ma processes wonse. Ndiye kuti pachizungu tikumanena kuti sizikukhalanso supply driven but demand driven. Ndiye kusiyana kwake kwakukulu kumeneko. Chachitatu, ndiko kusiyana kwake nkwakuti padakali pano tikunena kuti iyi ikhala performance based, kapena amene dera limene lichite bwino ndi limene lidzilandira ndalama. Kutanthauza kwa ichi ndikwakuti unlike kale kumene timatha kungomanga bridge nkukokoloka nthawi yomweyo, kumanga sukulu imene quality yake yosaoneka bwino, komanso ndalama za boma za msonkho wa anthu osazipanga audit, kuti anthu ogwiritsa ntchito ndalamazo samatha kuchita account ndalamazo, sinalibe demand iliyonse. Padakali pano tikunena kuti yayi, muchite qualify. Kodi malamulo onse adzogulira zinthu a PPDA mwatsata? Malamulo onse a Public Finance Management Act mwatsata? Kodi chitukukochi chimene anthu anafuna kumudzi mukachita? Komanso kodi chitukuko chimwamanga mogwirizana ndi quality yoyenerera? Zonsezo zikatsatidwa, ndiye kuti akutengano ndalama za next chunk. Bungwe la Camfed Malawi lati likufuna kuyambitsa makalabu ophunzitsira za sayansi, luso lamakono komanso masamu msukulu za mdziko muno. Mkulu wa bungweli kuno ku Malawi, a Susan Silika, ayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pamwambo otsegulira mapulogalamu yophunzitsa atsikana maphunzirowa. Beatrice Mwape wafika ndi ripoti. Kwa sabata, atsikana oposa 100 alandira upangiri ndi maphunziro okhudza sayansi, luso la makono komanso masamu kuti ziwathandize kumvetsa bwino ndi kuchita bwino pa maphunziro awo. Ndondomeko iyi yadza kamba ka malipoti oti atsikana ambiri amakumana ndi mavuto kuti amvetse maphunzirowa ndi kuchita bwino. Zomwe zimawalepheretsa kupeza ntchito zokhudza sayansi. Mawu ake potseka maphunzirowa, mkulu wa Camfed Malawi a Susan Silika ati ndiokhutira ndi kusintha komwe maphunzirowa akubweretsa pakati pa atsikana. Komabe iwo ati ndondomeko yomwe akugwiritsa ntchito ikufikira ophunzira ochepa poyerekeza ndi ophunzira omwe akufuna kupindula nayo. Apa iwo ati mapulani ali mkati kuti akhazikitse makalabu ophunzitsa maphunzirowa msukulu za mdziko muno kuti afikire ana ambiri mosavuta. Ife ngati bungwe la Camfed timagwira ndi unduna wa maphunziro kuthandizira, ndipo tikufuna kuti zimene zachitika kuno, ife tangopanga atsikana ochepa chabe, tifuna tipite nazo chimodzi zimene timapangira, tipite nazo pa sukulu imene tizitchula kuti ma STEM club. Ndi sukulu iliyonse tifuna tiyamba ndi masukulu ochepa, tifuna kuti sukulu iliyonse tizitha kukapanga ma STEM club kuti kutha kuwathandizira, kuwaperesa zofunikira zonse, komanso kuti ana ambiri akathe kukathandizidwa kuti akathe kukakhala ndi mpata ukatha kumapanga nawo maphunziro a sayansi, kuti atha kukapitirizanso kukazithandizira yokha komanso kumene akuchokera komanso dziko lathu la Malawi. Mmodzi mwa ophunzirawa, Livet Chisoni, yemwe ali form 3 ku sukulu ya Matapwata ku Thyolo, wati mbindikirowu wamuthandiza kusintha kaganizidwe kake pa maphunziro a sayansi, luso la makono komanso masamu. Iye walimbikitsa atsikana kuti azidzikhulupirira poti ati akhoza kukwanitsa chilichonse mosavuta. Zindithandiza kwambiri chifukwa choti ndakwanisanso kuziwa mmene zinthu zina zimatha kukonzedwera kuzera kungoyuza zinthu za locally. Ndakwanisa kukonza zinthu zotheka bwinobwino kungoyuza zinthu za locally, then ndikhoza kukwanisa kupanga chinthu china chake cha simple chomwe wina wake, kaya mwana, akhoza kuchikonda bwinobwino through science yomwe ndatenga kunoko. Kumafunika kuyikirapo mtima and kuzikhulupirira wekha and chilichonse chimachitika. Aka ndi kachiwiri kuti bungwe la Camfed lichititse mbindikiro mdziko muno litasiya kupititsa atsikanawa kunja kwa dziko lino kuti afikire ambiri. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Gulu la anthu othamanga la Joggers on the Move lati lakwanitsa kutolera ndalama zokwana 10 million kwacha mwa ndalama zokwana 20 miliyoni zomwe amafuna kupeza ndi cholinga chokayika magetsi amphamvu ya dzuwa pa chipatala chaching'ono cha Nkhwazi m'boma la Mchinji. Wapampando wa gululi, a Elizabeth Mariano, ati ndokhutira ndi momwe anthu anabwerera ku masewero othamangawa. Zambiri mu lipoti ili la mtolankhani wathu Foster Maulidi. Wapampando wa mwambo wothamanga wa chaka chinowu, a Elizabeth Mariano, ati anthu ochuluka aonetsa chidwi chothandizira pa ntchitoyi, pomwe anthu oposa 400 anatenga nawo gawo pa mpikisano wa chaka chinowu. Amariano athokoza kampani ndi anthu omwe athandizira ntchito yotolera ndalamazi, ndipo ati ali ndi chikhulupiriro kuti akwanitsa kufikira mulingo wa 20 miliyoni kwacha, pomwe anthu ndi kampani zina akupitirirabe kulonjeza kuthandizira ntchitoyi. Ndinopitirira kusangalala poti ndaona kuti anthu a Malawi anabwera kuzatithandiza. Tapeza ndalama zokwana 10 million, koma project yathu imafunika about 20 million, ndipo talandirabe anthu ena amene akuti afuna abwere atithandize. Nde tikulandirabe chithandizo chifukwa timafunabe kuti 10 million iyo ikwane, tikathandiza anzathu aku Nkhwazi Health Center imene ili ku Mchinji. Mmodzi mwa akuluakulu a zaumoyo ku khonsolo ya mboma la Mchinji, a Yohane Mwale, athokoza gulu lothamangali. Amwale ati thandizoli likweza ntchito za umoyo pa chipatala cha Nkhwazi chomwe chimathandiza anthu oposa 18,000. Iwo ati kuzimazima kwa magetsi kwakhala kukusokoneza ntchito za chipatalachi, kupatula zotsamwitsa zina monga vuto la madzi ndi kuchepa kwa ogwira ntchito. Tili okondwa kwambiri komanso othokoza chifukwa cha zimene atichitira a Joggers on the Move. Ngati Mchinji tili ndi vuto loti zipatala zambiri zilibe timati power backup. Izi zimakhudza makamaka mmene timaperekera chithandizo chathu kwa odwala. Zimene atichitira apa Joggers on the Move ndi chinthu choti ifeyo tikuona kuti chithokozo choti pansi pa mtima wathu, chifukwa zisintha olo zipanga improve mmene timaperekera chithandizo chathu. Gulu lothamanga la Joggers on the Move analikhazikitsa mchaka cha 2018 ndipo lakhala likuthandiza ntchito za umoyo mzipatala monga chipatala chachikulu cha Dowa, chipatala chaching'ono cha Area 25 komanso Matekenya mboma la Dowa, mwa zina. Foster Maulidi, MBC, Lilongwe. Matimu a FCB Nyasa Big Bullets, Luanar, Mitundu ndi Masters atolera mapointi 3 iliyonse mu ligi ya FDH Bank Premiership atapambana masewero awo. Bullets yagonjetsa Chitipa United ndi zigoli 2 kwa du kuti ikhalebe pa namba yachinayi ndi mapointi 23, chimodzimodzi Mighty Wanderers yomwe ili pa namba yachitatu potengera zigoli. Bullets ndi Wanderers akutsalira ndi mapointi 2 pambuyo pa matimu a Silver Strikers ndi Blue Eagles. Masters yagonjetsa Civil Service United ndi chigoli 1 kwa du kuti ifike pa namba yachisanu ndi mapointi 20, pamene Luanar yapambana ndi Karonga United ndi zigoli 2-1 kuti ifike pa namba 6 ndi mapointi 18. Masewero ena, matimu a asilikali a Red Lions komanso Kamuzu Barracks alepherana posagoletsana chigoli chilichonse. Ndipo ndi nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu.